YouTube! Bon tardi! Pa ami ta un placer atrobe di por trece mi siguiente video dilanti tocante cuater ehempel di e maneranan cu tin cu bo por traha na bo cas cu bo mesun negoshi of via internet. Pa esnan cu no conoce mi, mi nomber ta Stephanie Promes. Welcome na mi YouTube channel. Mi YouTube channel tin di haber cu hopi tipsnan cu mi ta duna y Ideanan inovativo pa kada un di e hóbennan ku ta wak e video aki. Na final di e video, si bo gusta e video kòrda subscribe aki bou, anto klek na e man ku bo gusta i laga bo comment, ku pa ami ta hopi importante. Ban kuminsá mesora ku e promé ehèmpel. Traha na kas tin su kosnan hopi positivo, manera ku abo mes ta kis e orario ku abo ke traha, abo mes ta kis ku ken bo ke traha, abo ta kis na unda i kon abo ta ehersé bo servisio i bo ta brinda bo servisio na e hendenan i tambe bo ta disidí si bo ta deseá di pa e trabou di sea bo negoshi na bo kas òf via internet e bira un trabou Part time òf e por bira asta full time. Mi di papia tokante e kuater ehèmpelnan ku tin ku bo bo mes por krea bo negoshi òf bo bo ta traha via internet online. E promé E promé ku mi ta papia di dje yama freelance. Freelance ke men ora un hende ta independiente i e ta ofresé su servisio na e hende ku mester di dje. Por ehèmpel, si bo ta un graphic designer òf un web designer, anto un hende mester pa bo traha un logo òf bo traha un website p'e. Bo ta traha e proyekto ei si bo ta deseá, anto bo ta kaba ku e proyekto, bo a gana bo sèn i bo a keda kla. I asina bo ta keda sigui promové bo servisio i bo ta ofresé bo servisio na e hendenan ku mester di dje. Tambe bo por ofresé bo servisio di loke abo ta traha via internet. Awendia tin hopi pagenan hopi rekonosí i hopi konosí tambe pa hendenan, por ehèmpel freelancer ku ta esun ku mi ta mustrando akinan. I nan bo ta post e servisio ku abo sa hasi, sea graphic designer, web designer, Loke abo sa hasi i bo ta bende bo servisio na e hendenan, anto e hendenan lo kontak bo, anto e hendenan ku por kontak bo internashonalmente nan ta paga bo pa e servisio ei ku abo ta brinda, anto bo ta gana bo sèn via internet. Tambe bo tin diferente otro trabounan ku bo mes por ehersé na bo kas, manera bo por bende produktonan. Bo por traha manera community manager ku un bek mi ta mi ta bai splika spesífikamente kiko e ta. Bo por traha tambe den un parti administrativo tambe, pero tur e kosnan aki bo tur e kosnan aki bo mes ta hasié pero na bo kas mes. E di dos ehèmpel ku mi ta papia di dje ta ora un hende mes ta krea su negoshi na su kas òf su e tin su mesun winkel online. Ora mi papia di winkel online, kiko mi ke men? Un hende ku tin su page, su website, anto einan e ta bende su produktonan, loke e tin sea paña, produktonan di beyesa, por ta asta case di telefòn. Bo tin diferente ku bo por bende via internet. Si bo tin bo page den WordPress, bo por download un programa ku yama I WooCommerce, sorry, anto WooCommerce ta ofisialisá bo page manera un page ku bo ta bende produkto anto hendenan ta bai kumpra via bo via bo page. Tambe di un otro manera bo tin e opshon ku bo mes lo tin bo winkel, bo negoshi na bo kas mes ku por ta ku bo ta bende produktonan di beyesa, sea make-up, kosnan di kabei. Bo ta bende paña, aksesorio, bo ta drecha tambe, bo ta chef tambe, bo bo ta kosedó. Tur e kosnan ei bo mes por hasié na bo kas. Bo mes ta disidí e orario ku bo ta traha, bo mes ta disidí kon bo ke ehersé e trabou ei, anto kon bo ke ofresé esei na e hendenan ku mester di dje. Tres ehèmpel ku mi ta bai papia di dje ta ora bo ta papia di un hende ku ta un translator. Kiko mi ke mènt kuné? Un hende ku tin su idioma natal pero aparte di su idioma natal e sa mas idioma, anto un hende ta un hende mester di un hende ku por translate un dokumento òf un papel p'e. E hende ei ku sa e idioma èkstra. Kiko mi ke men kuné? Por ehèmpel, si ami, mi idioma ta papiamentu, mi idioma natal ta papiamentu, anto ami sa bisa portugues, mi sa portugues manera un idioma extra. Un hende, un hende ta bisa mi, mi ta buskando un hende ku ta translate un dokumento pa mi òf un papel pa mi di papiamentu pa portugues. Si ami sa e idioma ei hopi bon mi por ofresé e servisio ku mi ta translate e papel pa e hende anto e ta hopi fásil. E hende ta mand'é pa bo via email, abo ta translate bo ta mand'é bèk pa e hende via email, ba kobra bo sèn i kla. Esei mi ke manda ora mi ta bisa ku tin e posibilidat ku bo por traha manera translator. Awendia tiki tiki e trabou ei ta bezig ta hasiendo mas konosí den e mundu laboral internashonal di hendenan ku ta traha manera translator. E di kuater ehèmpel ku mi ta bai papia di dje i último ta community manager. Community manager m'a nombr'é kaba den e promé ehèmpel pero awor mi ta bai splika spesífikamente kiko ta community manager. Community manager ta un persona ku ta trapa un kompañia pero e ta para intermediario pa e kompañia pa ku e followersnan ku e klientenan ku ta sigui paso a paso loke e kompañia tin pa ofresé. E community manager ta atendé tur esei pero via social networks. E ta atendé tur e dudanan ku e followersnan, e klientenan por tin. Anto tambe e ta enkargá pa trese e kosnan positivo via tur e social networks ku e kompania tin ku tin pa ofresé pa e klientenan. Tur e kosnan positivo e community manager ta enkargá di ofresé esei. Awendia e trabou aki ta bezig tiki tiki e ta krese mas i mas anto mas hende ta ehersé e trabou aki di community manager. Aki ta tur kos pa awe tokante ehèmpelnan ku tin ku bo por traha online òf na bo kas mes ku bo mesun negoshi òf online ku bo servisionan ku bo tin pa ofresé. Si bo a gusta e video kòrda manera mi a bisa na kuminsamentu kòrda subscribe aki bou i klik na e man ku bo a gusta i aktivá e bèl pa bo haña tur e notificationnan di tur e videonan nobo ku nos tin pa ku boso. Tambe kòrda di laga bo commentsnan ku pa ami ta hopi importante paso asina kualke duda ku bosnan tin ami por yuda bosnan anto na aklará e dudanan òf si bosnan tin mas idea bosnan tin kosnan inovativo ku bosnan ke bin kuné dilanti bosnan por ta libremente di laga boso komentarionan i ami lo tuma eseinan na kuenta. Tambe bosnan por contact mi via mi email cu mi lo lag'é den informacion aki bou. Pa tambe si bo ke message mi cu algun duda y bo ke pa mi yuda bo cune, tambe mi ta libremente na ricibi e emailnan anto mi lo contesta mesora. Corda keda on cu nos riba nos social networksnan cu tin aki bou cu mi ta laga aki bou y cu nos blog cu cada siman Dos bia pa siman nos tin un new post tokante temanan interesante, temanan inovativo ku mi ta bini pone dilanti. Mua i te un próksimo bia.